Täna on meie vestluskaaslaseks FC Flora duubelmeeskonna abikapten Erik Vent. Räägiks kõigepealt, et kuidas on läinud hooaja ettevalmistus? Väga tugevalt, et oleme väga tugevaid trenni saanud teha ja puhata ja kontrollkohtumised on väga hästi läinud ja oleme väga tugevate meeskondadega mänginud. Et siiani on küll väga kõik hästi laabunud. Räägi natukene treenerist. Flora duubelmeeskonda treenib Norbert Urt, kes kindlasti oma jalgpallifilosoofiaga on meeskonnale väga palju andnud. Et kuidas sina teda kui treenerit iseloomustaksid? Väga mitmekülgne ja väga hea treener, et ei oska paremat tahta. Et tulin siia Tallinnasse küll lootuses, et saan kuhugi heasse tiimi, aga siukest tiimi ja siukest treenerit oli raske oodata, et väga mitmekesine ja mõtleb väga paljude asja nii vaimselt kui füüsiliselt, et on väga hästi ette valmistanud. Räägi natuke endast ka just see treeningprotsessi poole pealt, et ma tean, et oled ka ise treeningutel väikest viisi läbiviija rollis. Jah, et olen küll soendusi teinud ja et väga suurt rolli ei ole olnud, et ainult soendused ja niimoodi. Kuidas kaaslased sellesse suhtuvad? Siiamaani ma arvan, et hästi, et meil ei ole selliseid egoga mängeid, et kes mõtlevad ainult iseenda peale, et meeskond ikka tervlik ja kõigi arvamus loeb, Räägi võib-olla natukene, et millist jalgpalli võib Flora duubelmeeskonna poolt tänavu oodata, et teada on, et siin vastased osad kindlasti vaatavad sinna meistriliiga poolele, teised on võib-olla selles esiliigas uustulnukad, aga kuidas Flora mängima läheb? Kindlasti väga distsiplineeritud, et me teame oma ülesandeid ja keskendume nendele, et meile meeldib palli hoida ja rünnata, et ma arvan, et lihtne ei saa olema vastastel see hooaeg. See hooaeg pidi algama juba pühapäeval, aga mida sa ise tundsid, kui tuli tõenäoliselt treenerilt see kõne või lugesid internetist kuskilt, et terve esiliiga voor on ära jäänud, et kas oli see mõnes mõttes kergendus või oli sisemiselt tunne, et pagan küll, et täna oleks ikka tahtnud selle debüüdi ära teha? Jah, et hommikul ärkasin väga hea tujuga ja mõtlesin, et nüüd on lõpuks ometi see hooaeg alanud, et saab enda taset ja meeskonna mängu, aga kahju jah, et ära jäeti, et ma oleks küll tahtnud mängida, et küll väljakud olid siin lumised ja jäised, aga selles suhtes, et mina oleks küll mänginud. Ma arvan, tiim ka. Et esimene mäng nüüd on hoopis võõrsil Viljandi Tuleviku vastu, et kui palju olete treeningutel rääkinud sellest, et vastane on kindlasti selline meeskond, kes siin lähiaastatel üritab ikkagi meistriliigasse tagasi jõuda, et see Viljandi nimi sinna meistriliigasse viia uuesti? Olen isegi ise mänginud nende vastu eelmine hooaeg, et küll teise liiga eest siis, aga ma arvan, et nad on väga tugevad ja teavad, kus mängida, et neil on tehnilised ja kiired mängijad, et ma usun, et küll, et neil on tahet ja motivatsiooni ja et neil on võimalust jõuda sinna meistriliigasse küll. Räägi nüüd võib-olla enda pikematest eesmärkidest, et tänavu hooaja eel on kindlasti väga hea näide Rauno Sappineni näol, kes on tugevasti murdnud juba esindusmeeskonda, et millised on su enda eesmärgid jalgpallurina? Võtan ühe hooaja korraga, et selles suhtes, et ma praegu õpin Tallinna Ülikoolis kehakultuuri ja et mul veel 1,5 aastat käia, et eks elu näeb, et loodan hea hooaja teha ja et äkki jään silma kellegile. Et võib-olla pääseb järgmine hooaeg meistriliigasse, et ei oska öelda. Kas lõpetuseks kapten ütleb ka Flora duubelmeeskonna tänavused eesmärgid välja? Jah, esiliiga võit. Arvan, et on meie eesmärk, et tuleb suurelt tunnistada.